Unsa in English og anak nga laki? San? Good? Mention og kalima. San. Puni og katulo. San. Spell adlaw. Isyuin. Hmm. Isyuin. Unsa in English lagi og anak nga laki? San kuno? Oh. Kalima nga san, istorya nga kalima nga san. San. Punig tulo. San. Unsay spelling og adlaw? Isyuin.